Ten obraz, dej pozor, ten obraz, tu mamy takie belki i tu dawam znaki kamerzystce, co by się nie pisła w dekiel, tu zaś dej pozor. Witam was, Rostomili ludkowie ze Wolesna, z miasta Wolesno, z Rosenberg. Dzisiaj będę was chodził ino po tym mieście, a za tydzień po innych wsiach, które przynależą do gminy Wolesno-Rosenberg. Proszę na dzisiejszy film. Wolesno, po niemiecku Rosenberg, to siedziba Krysu Woleckiego. We mieście kwateruje prawie 9,5 tysiąca mieszkańców. Pierwsza wzmianka o miejscowości pochodzi z 1226 roku, a lokacją miejską to 1274 rok. Rosenberg jest też siedzibą gminy miejsko-wiejskiej, do której przynależą Bodzanowice, Małe Borki, Wielgie Borki, Boroszów, Broniec, Grodzisko, Łomnicko-Kolonio, Kocuby, Leśna, Łomnica, Łowoszów, Sowczyce, Stare Wolesno, Szywołt, Wachowice, Wachów, Wojciechów i Wysoka. W Abstimmung z 1921 roku w samym Rosenbergu za Niemcami welowało 87,5% personów. Do Teroski kwaterują tutaj niemieckie Ślązoki, określane jako mniejszość niemiecka. Place te leżą 100 km na północ od Katowic. Jestem na ringu, a za mną Rathaus, były Rathaus, dzisiaj muzeum, jak widzicie, w remoncie. Z tego co widzę, we sznicie klasycystycznym, wybudowany w 1826 roku na placu wcześniejszego ze XVII stulecia, no ale w 1945 roku spolony i odbudowany, no ale bez turmu. Dzisiaj tam nie wejdziemy, zawrzyte, chyba że indziej je wchód. No jak widzicie, dbają o zabytki, bo renowują, no ale do nas to jest trochę gorzej, bo nie widzimy całej krasy tego budynku. Znajdujemy się w kościele pod wezwaniem świętego Michała, tu niedaleko przy ringu. Pierwszy kościół powstał tu jako ogrodowy w 1226 roku. Nie skorzej w 1374 roku z fundację księcia Władysława Opolskiego, ten kościół gotycki, no ale był on wielokrotnie polony i przebudowywany. Toż mamy dryjny tu barokowy wystrój. No i tak stoi do dzisiaj, przetrwał te wszystkie zawieruchy. Dzisiaj już nie ma to kościół parafialny, jest to kościół filialny, no ale dalej możemy tutaj korzystać ze rozmaitych nabożeństw i mszy. Za mną kościół Bożego Ciała z 1913 roku, postawiony tu na placu wcześniejszego drzewianego z przełomu XVII i XVIII stulecia, który został przeniesiony do jakiejś wsie, już jak zapomniał teraz miana, no ale ostatnio został spolony, już go nie ma, a tu widzimy barokowy sznit, ja dobrze go dam? Neobarokowy, bo to z 1913 roku. W Woleśnie znajduje się też parafia wanielicka i jeżdżę przy kościele wanielickim konsekrowanym 5 maja 1851 roku kościół Krzyża Chrystusowego. Tutaj farosz i inne kapelonki, jeśli tutaj są, a chyba ja, bo mają do obsłużenia aż 5 rozmaitych innych placówek wanielickich. Okrąg Wolesna w Lasowicach Wielkich, Małych, w Zawadzkim i w Posowskim. Toż je tego trochę, wanilików kiedyś tu była mocka, teraz je już mało. A są my na ulicy
księcia Henryka Brodatego, trochę o księciu Henryku Brodatym, który panował i reskirował księstwem śląskim w pierwszej połowie XIII stulecia. Jego babą była Hedwig ze Andechs, też mianowana potem ze Śląska, czyli popularnie znano jako Jadwiga Śląsko-Okery, że już godał przy Radłowie albo przy Zymbowicach, to się tam kuknijcie. Henryk Brodaty był założycielem monarchii Henryków Śląskich, można powiedzieć. Nie skorzy jego syn Henryk Pobożny, potem jeszcze był Henryk Probus. I wtedy Śląsk był nieprzyleżyty. Od 1194 roku papież to potwierdził i za czasów Henryków Śląskich, a rozpoczął to Henryk Brodaty, Śląsk rozwijał się niesamowicie, przeżywał czasy świetności. Henryk podbijał większe ziemie roztomajte, jak Wielkopolska, Małopolska, ziemia lubusko i panował całkiem Śląskiem, księstwem śląskim i opolskim, czyli Górnym i Dolnym Śląskiem. Niektórzy gadają, polskie historyki, że chciał zjednoczyć polskie ziemie. Jest to nieprawda. Gdyby chciał zjednoczyć, to stolica przeniósłby do Krakowa, a nie przeniósł, stolica została w Breslau. Toż jest to jeden z największych i najwybitniejszych śląskich reskiroków i fajnie, że tu jest jego ulica. Mało się godało o tych czasach, a czasy średniowieku, średnich stoleciów to dla Śląska złote stolecia. Stoja przy murach obronnych ze przełomu XIV i XV stulecia. No, pozostałości murów, bo zaczęto je rozbierać w XVII stuleciu, no i tyle ino zostało. A chcę wam tu opowiedzieć o powstaniu uoleckim, bo tak ten trefung przeszedł do historiografii. Ten tref był z 7 na 8 czerwca 1919 roku. Było to jakby powstanie polskie na Górnym Śląsku. Przypomnę, pierwsze powstanie polskie na Górnym Śląsku było ze 16 na 17 sierpnia 1919 roku. To było takie hobby powstanie. 200-300 nieuzbrojonych personów z okolicznych tu wsiów Łolesna zebrano pod wodzą Sojki, Grobelnego i Koja i mieli zdobyć broń w leśniczówce tu we pobliskich wsiach. Niestety tam zbyt dużo tej broni nie było, toż rozproszyli się i nic z tego nie wyszło. Mieli ruszyć z tą bronią na bateria artylerię. No ale nic. Niemiecki kierunek wyłapał 60 personów, które uczestniczyły w tej akcji. Aresztowano je ich, no i skazano, roztomajte wyroki były od 3 miesięcy do 3 lat, a 3 albo 2 persony, już teraz nie pamiętam, skazano na 5 lat aresztu. Te, które zaatakowały ta leśniczówka. Myślę, że mało personów o tym wie, nikt się o tym nie godo, a tutaj właśnie doszło do takiego, można powiedzieć, powstania polskiego na Górnym Śląsku. Toż 2 miesiące wcześniej niźli wybuchło te pierwsze polskie powstanie na Górnym Śląsku, które doprowadziło do wojny polsko-niemieckiej, do wojny Ślązoków, do wojny domowej na Śląsku. Godał rzekł o katolikach, o wanielikach, no a jeszcze do tej mozaiki konfesyjnej brakuje Żydów. Bo wtedy to było normalne, że we miastach były zusammen żyli katoliki, wanieliki, no i Żydy. Są my przy Kirkucie, czyli cmentarzu żydowskim, który powstał w 1814 roku. Tutaj nie idzie dzisiaj w leś, jest to wszystko zakutkowane, bych tak powiedział.
W 1814 roku tutaj też powstała drzewiana synagoga, pierwsza synagoga w Rosenberg, która spłonęła od uderzenia pioruna pod koniec XIX stulecia. Zastąpiła ją nowa synagoga, już tako srogo murowano z końca XIX stulecia, która przetrwała do 1938 roku, kiedy to w listopadzie nazisty hitlerowskie spalili, no i niestety już jej nie ma, nawet do zaczątku II wojny światowej się nie uchowała. Co to jest? To jest dom przedpogrzebowy, kaplica przedpogrzebowa, dom oczyszczenia, czyli coś takiego, kaj przed pogrzebaniem myto zmarłego i trzeba było go jak najgibciej pogrzebać, pochować, coś takiego. Dzisiaj jakoś tam misa się jeszcze zachowała. To mamy ze 1864 roku, jeśli się nie mylę, czyli wtedy, kiedy tutaj był największy taki rozwój tej gminy żydowskiej. Wtedy też mur okalający Kirkut zastąpiono właśnie tym murowanym, bo wcześniej był kamienny. Byłżech ostatnio u brata we Mlada Bolesław i tam w ogóle był srogi ten Kirkut i też taki dom przedpogrzebowy, dom oczyszczenia był. To już wiem, o co się rozchodzi. Tam Żech dostał klucz, tam Żech mógł wleźć. Myślę, że tu też ktoś tu reskieruje tym i kajś tu ten klucz jest. Zawdy ta kultura orientalna, żydowska, albo muzułmańska, no tutaj nie mamy takich tych, wiadomo, tu na Śląsku mnie fascynuje ten orient, ja? Bo to jest coś takiego, no, richtig ciekawego, co dodaje takiego, jakby to powiedzieć, nie wisienki na torcie, no, ale no, urozmaico ta kultura chrześcijańsko, rzymsko, można powiedzieć, jeśli się rozchodzi o konfesje katolickie, wanielickie. No, ja powiem, szkoda, że ten świat żydowski odszedł z Europy już na zawsze i nie mamy tej mozaiki, która zawsze ubogacą. Jestem przy kościele świętej Anny we Woleśnie, jednym z najciekawszych i najoryginalniejszych, a też najpiękniejszych, co za tym idzie, kościołów na całym Śląsku, kościołów drzewianych na całym Śląsku. Siedzę pod sobotami, o sobotach moglibyśmy tu rozprawiać, no ale już godał beispiel przy tajliku łobełku, jakże tam był, to się kuknijcie, co to są te soboty. A ja wam chcę dzisiaj opowiedzieć o tym kościele, bo tu jest mocka do rozprawiania. Od zaczątku zacznijmy. W XIII stuleciu tutaj na jednym drzewie, na jednej sośnie, bo tu mocka tych stromów było, okoliczne lasy, Hedwig von Schlesien, to że już godał baba od Henryka Brodatego, powiesiła obraz. Obraz świętej Anny, czyli umy od Jezusa. Ten obraz, daj pozór, ten obraz, tu mamy takie belki i tu dawał znaki kamerzystce, co by się nie pisła w dekiel, tu zaś daj pozór. I teraz już idziemy bez przeszkód. W 1444 roku postawiono tu mało kapliczka, a czemu? Bo jak podoba legenda, była taka dziążka Anna, no notabene Anna, a Anny też jest kościół i obraz, i cytała przed zbójami, co by fest się bała, co by zbóje jej nie napadły, to ta dziążka przytuliła się do tego stromu, kaj był obraz świętej Anny i zaczęła żykać do świętej Anny. No i jak legenda podawa, że stała się niewidzialna i tak dalej, nic się jej nie stało.
Powiedziała to swoim ojcom. No i w 1444 roku przy tym stromie obcięto go gałęzie i no zostawiono taki hobby pień. Postawiono kapliczka, a strom, ten pień sosny do teraz podtrzymuje ołtarz. Ten kościół, ten plac stał się rozpoznawalny na całym Śląsku i jest tam szrajbnięte, tam to jest chyba wypis jakiejś kroniki, na Śląsku, Polsce, Morawach i Czechach. Czemu to jest rozróżnione? No bo Śląsk nie był wtedy we Polsce. Śląsk był nieprzyleżytym księstwem, był okupowany Unią Personalną ze królem czeskim i to był we koronie świętego Wacława. W 1518 roku biskup Jon V Turco poświęcił nowy kościół, bo ta kapliczka była za mało, bo tu rozmaite persony ze Śląska, Polski, Moraw i Czechów łaziły na pończ i wybudowano ten kościół, który mamy ten na wprost, jeszcze bez tej gwiazdy o której zaroski. 1518 rok. Daj pozór, proszę Cię. Ja i co nie skorzy. W 1670 roku dalej rozbudowano kościół i dobudowano ta gwiazda, jak niektórzy go dają, roza, tak richtig to jest roza, bo moto nawiązywać do herbu Wolesna, Rosenberg, bez to Rosenberg, ja, kaj właśnie roza, bez to też Rosenberg. I to jest taka roza, tam jest 5 kapliczek, które dobudowano do tego kościoła w 1670 roku i połączono to takim przechodem i mamy spójną całość. Piękne to jest, richtig fajnie to wygląda z wierchu. Niestety nie mam takiego dobrego drona, co by to pokazać, a ten mój taki einfachowy jeszcze by tutaj na drzewie zawisnął mocka stromów. Mamy już kiedyś to się w Mikołowie stało. No ale w kościele mamy makieta. I fajniście to widać, tu wam to ciepna, jak to wygląda. No, drugiego takiego kościoła chyba nikt na świecie nie ma. Można i jeśli ja, no to szrajmnicie kaj. No, ale tu richtig to jest coś, czym Rosenberg może się poasić. Nie skorzy jeszcze dobudowano zakrystia, co by tak spójnie wszystko powiedzieć. No i jest to tu pielęgnowane. Mocka personów tu było przed chwilą na mszy. Kościół nie poradzi wszystkich pomieścić. Tutaj siedzieli na tych ławkach, tu na tym Kirchhofie, wszędzie. Myślę, że jest to plac, który naprawdę werci się nawiedzić. Toż przyjeżdżajcie tutaj do Rosenberg, do Wolesna, jeśli macie radzi zabytki architektury sakralnej, szczególnie drzewiane, bo takiego drzewianego kościoła chyba nikaj indziej nie znajdziecie. I no tutaj w Woleśnie, we Rosenberg. Przy kościele świętej Anny mamy denkmal ofiar ze II wojny światowej. To już nic dziwnego, już jak rajzuje tutaj po Krysie Woleskim, po Kreis Rosenberg, po powiecie woleskim, to durś napotykamy coś takiego. Mamy tu ofiary ze Szynwaldu, dzisiaj świercze, to jest po śląsku Szywołd chyba, nie? Wyda tam za tydzień. I Albrechtsdorf ze Wojciechowa, ze wsie Wojciecha. No, zobaczcie, puknijcie, młode persony, 17 lat, Eichler Józef, dali Jaron Johann, całkie familie, pra? Tu Kron. Niestety wojna pochłania ofiary. Oni bili się, nie swoje sprawy, bili się w armii Hitlera, no ale często tego nie chcieli. I zaś by da oddawał z oca naszym ojcom. Pomyślmy, że takie coś było 70-80 lat do zadku. Musieli cierpieć, musieli zginąć. Czy musieli? Nie musieli.
przy pięknym kościele świętej Anny, rzymskokatolickim kościele, będę się z wami żegnał. Krótki tajlik dzisiaj, no ale chciał, że to potajlować te wsie, które będą za tydzień, bo za tydzień mocka, drzewiano, erbowizna tej ziemi, no i myślę też, że gość, bo mam takie plany, jeżeli już ugodany z jedną personą, mam nadzieję, że to wypoli. Żegnam się z wami i proszę do innych tajlików, proszę byćcie ze mną, abonirujcie mnie, bo co tydzień coś nowego kończymy. Za tydzień kraj Rosenberg, powiat wolecki, no ale to nie koniec śląskiej rajzy, bo już planuję rajzy do kraju Loslau, czyli do powiatu wodzisławskiego. Tuż chowcie się.